Sami'tu sabiten yad'ullaha feyekul. Men bul sabitin Kudaydan suraganын uqqam deydi. Duasında suraptır. Duasında emre derdir. Allahümme in kunta atayta ahadan min halkika yusalli laka fi qabrih fa'atini zalik. O Rabbim, eğer adam atadan beri kıyamatqa çeyin jaratkan adamların arasında kabırda dağı ibadat kılıudu bir adamga mümkünçülük kılıp bergen bolsaң, oşol mümkünçülüktü maňa ber dep suraptır. İbadatka, namazga bolgon sүйүүsүнүн ayынан, o Rabbim, eğer bir adamga kabırda ibadat kılууга mümkünçülük berseň, oşol mümkünçülüktü maňa bergin, ölgönden keyin de namaz okuyun deyt eken. Biz kede tirүүlөр, kede айтсаң баары эле негатив болуп кеткендей башка болгондой болот. Бирок чындыгында биз ушулар эңсегендин баарын эңсейбиз. Чындыгында биз эртең кыяматта, я Расулалла, булар сага жакын болгон, сенин замандашың болгон, буларга караганда бизди жакшыраак көр деп ошол жерге барып доо коюп, ушулардан жакшыраак даража талашабыз. Ушуларга караганда бизди өзүңө жакыныраак ал дейбиз. Я Расулалла, биз сенин акыр заманда келген senden dinden alыс болгон zamanda hep namaz kılganda okugandarбыз. Allah'ım, ya Resulullah, bizdi özüňe jakyn al deyip turgandarбыз. Birok tileke karşı bular kılgandın 10'dan birin, 100'den birinde kıla elekbiz. Bular kede üylönse, üylöngen günü, вечер болгон günü, algaçkı jolu nikeleşken tünü, erte menen bagımdatqa çıgat eken. Keçinde men üylöndüm dep, bir juma üydөн çıkpastan jatpayt eken. Je bolbosa men sapardan keldim, toydan keldim, disketeken keldim debeyt eken. Biz kede, jana at dawdy seşek koşo daw deyt dep, kayaktagı bir musulmanга taandyk bolbogon, erteň жаңы жылda bir kançası meçitke kelbeyt, bir kançası namazını okubayt, bir kançası bugün men arkamda namaz okugany menen, жаңы жылda dosu menen, klasstaşı menen, gruppalaşı menen, atın öçkürörü aram susundуктарды içkenge çeyin barat. Ne üçün? Mına uşularga okşap, akiretten ümiti bolbogondugu üçün. Bular kerek bolsa üylөнгөн günü, nikeleşken tünü de bagımdatты, jamaatты kалтырбайт экен. Bizdikiler kayda musulmanga jaraşpagan, musulmanga aram bolgon, musulmanga tiyешеси болбогон, майрамдарда, тойлордо, дискетекелерде namaz menen işi жок жүрөт.